Aloha kākou. A loaʻa iaʻu kekahi kīʻaha me ka wai huʻihuʻi i loko. Yeah. Um, loaʻa iaʻu ka wai wela. Yeah, manaʻolana wau ʻaʻole e nahā ana ke ani, uh, ke kīʻaha. No ka mea, ʻaʻole wela loa kēia wai. Yeah. Um, aia ka hau i loko nei, so e, e lawe ana wau i kēia hau. Okay. A e hoʻokū ana wau i ka wikiō. Okay, no ka mea, um, makemake wau e hele a mālie loa kēia wai. ʻO ia hoʻi, ʻaʻole wau makemake e neʻe iki nā lātoma wai. Yeah, mamake wau e, you know, like, kēia manawa, like, ke, ke neʻe nei paha, a mamake wau e Elsa, ʻaʻole lākou neʻe. Yeah? So, you know, ke kali nei kākou e, e hoʻomaka e neʻe ʻole nā lātoma wai. Yeah? Pēlā nō. ʻAʻole maopopo. Oh, loaʻa iaʻu ka wai hoʻokala mea ʻai. Oh, ʻaʻole hiki ke ʻike. Okay. A, loaʻa ka pulu wale nō. Aia ka ʻulaʻula ma ke kula. So, e, e hoʻokulu ana wau i kēia wai hoʻokala mea ʻai i loko o ka wai wela, i loko o ka wai anuanu, yeah? A laila, um, you know, mamake kākou e ʻike um, i ka mea e kupu. A makemake wau iā ʻoukou e kākau i kou manaʻo. Yeah? E, e aha ana ka hana o, o kēia uh, wai hoʻokala mea ʻai ke, ke hāʻule i loko o ka wai wela? A he aha ka hana o kēia wai hoʻokala mea ʻai uh, ke hāʻule i loko o ka wai anuanu? E, e, e like ana? E ʻokoʻa ana paha? I, inā ʻokoʻa, he aha ka mea ʻokoʻa? No laila, e, e hāʻawi ana wau iā ʻoe i ka manawa e, e kākau ai, a eia hou, you know, ke, ke kali nei kākou, yeah, e, e neʻe ʻole nā lātoma wai. Okay? So, yeah. E, e hoʻokū ana wau i ka wikiō no, no hoʻokahi minuke paha e, e kākau ʻoukou. Okay. ʻAʻole i kū. Okay. Mākaukau. Ua pau ke kākau ʻana. Okay. E, e, e hoʻomaka ana kākou me ka wai anuanu. Hiki nō? Uh, e, ʻelua paha kulu wale nō. Lawa, lawa paha kēlā. Oh, e, e, e hoʻoneʻe paha wau i kēia mau mea no ka mea, um, you know, i, i hiki iā ʻoukou ke ʻike. Oh, ua neʻe ka wai. Okay, kala mai. E hoʻokū ana wau. Pono e kali. Hoʻokahi minuke oh, kala mai, bro, in the, in the name of science. Oh, aloha kākou. Ah, ʻoiai e kali ana, ua ʻike wau i kekahi ʻano mea ʻono. No laila, kala mai. Ke ʻai nei. Akā, ʻo kēlā uh, wai, ua mālie? Ua mālie maila? Okay? No laila, ʻelua kulu ma ka wai anuanu. Hoʻokahi ʻīniha mai, mai luna mai. A, ka wai wela? He aha ka ʻokoʻa kēia manawa? Hiki paha iā ʻoe ke ʻike i ka ʻokoʻa i kēia manawa? You know, ua, ua hala what, ʻelima paha kekona? A ʻo ka wai wela, ʻokoʻa me ka wai anuanu. ʻEā? So, he aha ka ʻokoʻa? He aha ka hana o nā lātoma wai ma ka wai wela? He aha ka hana o nā lātoma wai ma ka wai anuanu? No laila, makemake wau iā ʻoukou e kākau i kēia manawa. Okay? E, e kākau ʻoukou. Yeah, this is called scientific observations, right? E kākau ana ʻoe i, i kāu mau mea i e ʻike nei. Hiki paha ke, um, you know, inā he puke kāu, e, e, kaka, e kahakiʻi ana ʻoe i kāu mea i ʻike ai. Yeah. Akā, ʻo, ʻo kēlā wai wela, hiki nō ke ʻōlelo, ua ʻano ʻōʻā ka hapa nui o ka pulu me ka wai. ʻEā, ʻo ia hoʻi, ua, ua hui pū ka mea, ua ʻaʻole ka mea, aia kekahi māhele ma lalo, ʻaʻole i hui pū, ʻaʻole i pau. Akā, ʻo ka hapa nui o kēlā kīʻaha, ua hele nō a pulu. ʻEā? Ua, ua ʻano like ka pulu ma ʻō a ma ʻaneʻi. A, ʻo ka wai anuanu hoʻi, Um, ʻo ka hapa nui o ka pulu, ua hele pololei i lalo, ʻeā? Ua hele pololei i lalo. A mau nō, mau nō ka hapa nui o ka pulu ma lalo. A ma, ma waena, ma, you know, ma luna, a, you know, aia ke kēlā ala o ka iho ʻana, mau nō kēlā ala. A aia nō ka um, you know, kekahi mau mahele pulu ma ʻō a ma ʻaneʻi, a hiki nō ke ʻike ke, ke hāʻule nei kekahi. Um, ʻaʻole i like loa ka pulu o ka wai anuanu me ka pulu o ka wai wela. ʻEā? Hiki nō ke ʻike, ʻo nā lātoma wai wela, ke neʻe nei lākou ma ʻō a ma ʻaneʻi. A ke, ke lawe nei lākou i ka mea wai pulu me lākou. So ke hele nā wai wela ma ʻō a ma ʻaneʻi, hele pū ka wai pulu ma ʻō a ma ʻaneʻi. A no laila, ke ke ʻōʻā nei, ʻeā, ka wai pulu me ka wai maʻamau. A pēlā pū ka wai anuanu. E, e hui pū ana, ke, ke hele nei a, a pulu kēlā kīʻaha holoʻokoʻa. Akā, ʻaʻole like ka, ka, ka ʻāwīwī o kēlā hui pū ʻana me, me, ka, me ka wai wela. ʻEā? So, um, hiki nō ke ʻike ke, i, inā wela, holo nō me ka ʻāwīwī. Inā anuanu, holo nō, ʻaʻole naʻe me ka ʻāwīwī like. Akā, hiki nō ke ʻike, e, e, e hoʻokū ana wau i ka wikiō, A e hoʻi mai ana ma hope o ʻelima paha minuke, a e ʻike ana kākou i ka ʻokoʻa. A e, ʻo kaʻu iā ʻoukou, e ʻōʻā ana nō ka wai anuanu, ʻano like me ka wai wela. No ka mea, e like me kaʻu i ʻōlelo ai iā ʻoukou ma mua, you get the absolute zero, right? That's, bruh, ʻaʻohe mea neʻe iki. Yeah, ua paʻa. And then, of course, ʻo ka wai, ʻo ka wai, paʻahao kēlā ma ke kēkelē palena haika ʻehia? ʻAe, 32. A laila, paʻahao ka wai ma ke kēkelē kelekia ma ka ʻole. ʻAe, ma ka ʻole. Yeah? So, um, ke paʻahao ka wai, bruh, ʻaʻohe neʻe. Pau ka neʻe ʻana o nā latoma, guarantee. Yeah? So, but ʻaʻole kēia kokoke iki i ke 32. Koe, you know, um, just the other day, ah, ma ke kakahiaka, ma ko kākou wā e ala ai no ka hoʻomākaukau ʻana no ke hele ʻana i ke kula, oh, bruh, I think ua kokoke loa i ke 32. ʻAʻole anei? Okay, huh? E, e hoʻokū ana i ka wikiō a, a hoʻi mai ma hope o ʻelima minuke. Hiki nō. Aloha kākou. A i koʻu manaʻo, ua hala ʻumi paha minuke, ua poina wau e nānā i ka uaki. Akā, i koʻu manaʻo, ua hala ʻumi minuke. Um, ʻo ka wai wela, um, ʻaneʻane pau, aia kekahi mea pulu ma lalo. A ʻo ka wai anuanu, um, mau, mau nō, you know, of course, yeah, pulu ka mea holoʻokoʻa, akā aia kekahi mau uh, kaha uliuli uh, ma ʻō a ma ʻaneʻi. No laila, ʻaʻole i, i like loa, um, ʻaʻole i ʻōʻā pono nā, nā latoma a pau. No laila, e, e, e hoʻi mai ana ma hope o ʻumi minuke hou. Aloha kākou, ua hala ʻumi kumamea mau minuke hou aku. Uh, e hiki paha iā ʻoukou ke ʻike i kekahi kaha uliuli ʻano nui ma ka wai anuanu. Uh, but, yeah, you know, mau nō kona ʻōʻā ʻana. Okay? Bye. No laila, ua lawa. Inā nānā ʻoe i ke kakahiaka, like ana lāua. Okay? No ke aha mai? Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.